Digdi daw kita nguna sa may kubo naman magturutambay. Jesus na init ini. Dahil ang kahurawe. Magayong ko ta digdi o sa may kubo kong ini. May duyan-duyan man lamang ko ta. Para na lamang nalulugaran na magpasintro. Mga baka lamang ko ta kita-kiduyan. Jesus, ano na pati ining kubo kong ini. Tambak na sana, puro na sana ipot. Pangyari ini. Duyan, sunglass, sir. Ay! Duyan, sunglass. Ay, orang. Aba na ba? Hilingon ko na tabi mo sang duyan mo. Duyan, sunglass, wallet. Uragon, may mga ano kapalan. Sunglass. May nito, no? Ah, ngayon na nilisay mo, sir? Oh, sunglass. Oh, may tulo akong klaseng sunglass, sir. Oh, may cellphone, may wallet. Ang wallet na ini, pag binakal mo, may laog na. Kanigo, agwat, pinagura naman ka ta. Jesus! Ini, an nalaga ka ini, ta may laog na. Sanggatos. 100 pesos. Sanggatos mil. Natapira man na kwarta ang laukan. Grabe ang laog kaya ng ATM. ATM, takunday maging mga lao. Uy! Habok kang pitaka, habok kang pitaka. Une, duyan. Nya duyan. Ta, sabi ko sa nakasuba ko nga magayong ko tadig sa kubo ko Ay, ini. magayon na sir. Bukong ko sa mo, ikarag ko muna ni. Bukong ko sa mo, sir. Muya ko, may duyan ko ta man ang ganta. Maparos-paros, sige sa may kubo ko. Gayonan ini. Baguhong pa talaga. Ay, parang ko na kung mahamot pa. Ay, sus! Bagong gibo. Duyan. Mahamot man man. Pero garidara na sa nang mga pahamot mo. Halabaw, nini ho. Tama unang gada. Sus! Haro ka Barato ni nini, sir. Gura ano tabian? 20. Ay, baratoon man 20 pesos. 20 mil. Iyan sana. Pag nagduduyan ka digdi, sir, mangitulog hanggang may kaiba kang chicks. Yawa mga turugang pa, kisampulo pan chicks. Tataan na. Dahil man sana kumangin o turog ng ting. Ta sa presyo mo, mahal man. Tapos sumulog ka pa ngayon kayo ni sir, saro kayo niya. Ano yun? Isang glasses, ano isang glasses. May isang glasses ako digding tulong klase. Ano yun? Gayon ni sir, Mabalo daw. Ay, gwapo nun. Islalong nagwapong ka. Sir, plus sabayan mo pa kayo ng duyan. Di ka sana magagat. Pag nagduyan ka, di ka magnangata kung iputan ka tagaw. Parang problema. Mahal man ang presyo mo, busing. Ano Patanganin ang ngay pumangkitang kunyang kiri. Baite. Maka 20 mil ka, pinamanan. Makaya ko pamanaan. Bawas-bawasan mo man lamang, tara mo. Alihan kung sarong gakod. Paano pa dyan may kabit ko? Paano pa dyan magakot ko? Bawasan nga ni. O sarong gakod doon, alihan kung sarong gakod. Putulin mo na sana. Imbes na maray na may gakod dyan, na masabit na sana ako, magakot na sana. Nyano nga ni. Bawasan mo, supresyo, bako yan, Sige, bawasan ko lugod. Pira, 21. 21 pesos? 21 mil. Dahil na talaga, malalaong ka na talaga minatindaman. Kunarog kayo ang presyohon mo, dahil naman talaga. Dahil na, tayo kung abo mo kayo ng duyan, uyan o, bakalinin sa kang unihaw. Unin na sa nang sanglas ko tao. Gurano yung tagari-type ko man 2.5. Yan na. Dakol akong cellphone. Wallet. At wallet day baya. Wallet sang gatos mil. Ang log ATM na dahil mga lao. Sunglass. Libutan na boss ang duman sa iba. Libutan na sa iba. Tabaka ipabarangay takanakan mga presyon mo nga. Dahil ka na makalibot igi sa bariyuming ini. Dahil man talaga malilibot. Tapahalaban tinambulik ni sir. Nahiling muna baga. Duyan. Ay! Lalo akong iiling na hutan. Duyan da, mapangiturugan ko da mga chicks. Mari kung mangiturugan ni kang presyo niya. 20 mil duyan. Na para tinday talaga. Malala.